Syalom man banta kerina, wari enda isapa kami kam kerina, erpalasken Kata Dibata, Lukas 6 ayat 28. Pasu-pasu kalak si numpahi kam, janah totokenlah kalak si erbahan la mehuli man bandu. Jadi arah kata enda mungkin lit penungkunen man banta, uga ninta banci masu-masu kalak si enggo numpahi kita me bage? Uga ninta banci notoken kalak si erbahan la mehuli man banta? Ya, adi secara doni mungkin la terlakoken kita. Tapi kalak si nggeluh ersada ras Dibata, ngasup ia ngalokenca, ngasup ia ngelakokenca. Amin gia enggo isumpahi kalak ia, tapi ngasup denga ia notokenca. E maka tugasta selaku kalak si erkiniteken, labo saja notoken kalak si mehuli nandangi kita. Tugasta selaku kalak si enggo erkemalangen man Tuhan, labo saja notoken kalak si nampati kita. Justru notoken kalak si numpahi kita gelah uga, labo gelah ia iukum Tuhan, tapi gelah banci ia sadar kerna kai si ibahanna. Gelahna banci ia berubah arah perbahanenna. E me tugasta notoken kalak si numpahi kita. Jadi labo sitotoken man Tuhan, "O Tuhan, enggo mesui kel ateku, enggo latih kel ukurku, kecewa kel aku, erkiteken enggo isumpahina aku, hukumlah ia." La bage kita ertoto. Tapi Tuhan enggo isumpahina aku. Alemi ia erkiteken la ietehna kai si ibahanna. Janah Kam si ngajari ia, gelah banci ia berubah. Enda tugasta selaku kalak si erkiniteken. Janah si peduaken, totokenlah kalak si erbahan la mehuli man bandu. Adi pepatah lit kang katakenna me bage, "Air susu dibalas dengan air tuba." Tapi orang yang hidup di dalam Tuhan, air tuba dibalaslah dengan air susu. Perbahanen kalak si la mehuli man kita, ola erbahanca terganggu perilakuta. Orang lain bisa berbuat tidak baik kepada kita, tetapi orang yang hidup di dalam Tuhan tetaplah melakukan kebaikan dalam hidupnya. Ola erkiteken perbahanen kalak si la mehuli man banta, langsung sirespon alu perbahanen si la mehuli ka. Justru ketika orang lain tidak baik kepada kita, kita harus membalasnya dengan kebaikan. Itulah tugas orang-orang yang percaya. E maka wari enda isingetken man banta, pasu-pasu kalak si numpahi kam. Amin gia enggo sakit siakap, amin gia enggo ceda kal pusuhta ibahanna. Tapi wari enda Dibata ngingetken kita, pasu-pasu ia gelah sehat-sehat, panjang umur, janah banci berubah ia i bas perbahanenna si la mehuli, bage pe totoken kalak si erbahan si la mehuli nandangi kita. Engkai maka sitotoken, e pe gelah banci ia berubah, gelah mehuli ia, gelah iangkana kerna kai si bahanna, janah banci ia pe ngelakoken bagi si ngena ate Tuhan. E maka lit sada kata bijak katakenna, "Apa yang ingin engkau kehendaki untuk dilakukan orang lain kepadamu, lakukanlah itu terlebih dahulu." Adi ateta jelma si deban mehuli man banta, sibenakenlah. Jangan tunggu orang lain untuk lebih dahulu berbuat baik kepada kita, tapi kitalah leben ngelakoken si mehuli nandangi ia. Jangan takut untuk berbuat baik, karena ketika kita melakukan kebaikan, suatu saat kita pasti akan menuainya. Ampunilah setiap orang yang sudah pernah menyakiti kita, karena dengan melakukan pengampunan, hidup kita akan tenang, kita akan sehat, dan kita akan selalu diberkati Tuhan, walaupun banyak tantangan kehidupan. Amin. Syalom, salam sejahtera bagi kita semuanya.